Hayi ke sana bebetshilo uba sizawulala phandle indeed. Hey kubhizi ku-social media bethunani. So uMpumelelo ke ufakile ekunye namakhosikazi akhe ke bethunani because uAmahle siyazi beyocelwa asenowamaxa bendawo mhlawumbi sewagqibela loo lobola siyazi. uTirelo naye sibonile ke eba engaged and amahemhem athi kudaloyo wayolotyolwa noyolotyolwa kwayena. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke uMpumelelo uye waposta ipicture yakhe ekunye noAmahle kunye noTirelo. Icaption yakhe ke sana yathi anginawo amazwi amaningi, ngibonga izidalwa zakithi noNkulunkulu, amen. Sebeyasho ukuthi ... ongakasho fuck off manje ngekhe phela. So niyazi ke unanto yakhe ithi bayaze bathi bhuti enganeni. So ke uthi sebeyasho ukuthi bhuti enganeni. So ongachiyo babhuti kuMpumelelo even if umdala kuye hayi fuck off ngempela ke manje. Then uTata Mseleku ke wangena naye shame waposta omakoti bakhe nonyanakhe wathi icaption, Mthombeni siyakubongela kakhulu, this is not easy at all, one day we will witness your success. Uthetha from experience ke uTata Mseleku xa sithi this is not easy at all because unamakhosikazi ayi-4. uAmahle naye ubuyile ngoku ku-Instagram ebe-deactivateile account yakhe because kaloku niyayazi abantu ku-social media sometimes they can get too much or we can get too much. So uMpumelelo uthe xa efaka ezi foto bayathega nabo. Ebethuna nabantu ke bathi hayi sana uMpumelelo isithembu sakhe bade bafaniselane banxibe ilokhwe ezimnyama bobabini izihlangu zifana twatse kuthiwa uMpumelelo sana hayi unzima ude wabenza amawele sana. Niyayibona ke le handbag igold iphethwe nguAmahle andiyazi noba ke ngeyakhe but uTirelo iyafana nale ebeyiphethe kwi-engagement. So andiyazi noba bayafaniselana okanye babolekene nanoTirelo. Into esibonisayo ke sanibaba baclose kakhulu napha kwezi episodes ke basibane sibabona kunye zezingane zesithembu benxiba izinto ezifanayo bayevana. So izinto nyani zilungile between them. Bahle bethunani. uSibindi ke unxibela sheti athi andiyazi wayithatha kutatakhe yayisheti katatakhe le. So xa inxibile uthi mnika lamandla nesasibindi sikatatakhe. Congratulations bethunani kubo once again uTirelo noAmahle noSibindi siyambongela bethunani. Abantu ke batshilo bathi Sibindi ubaphathe kakuhle abantwana babantu. Abanye batsho ke bathi ncede Mpumelelo ungasiphoxi because kukho abantu abayawuvuya ngoba bakhona abantu abagxekayo yonke lento. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.